ukuvuga ngo je ndi ibiki wewe bitugani we manuka uribagiye ibyo wakoze uribagiye ibyo unanabitoyo na nirete sasa bitugani we ni bitugani si demo wangu nani tunajuania wapi mimi wapi tuzinani hewe uburara nteye inda ucutangura kure bitugani ona kaka ngoya mali turafatana unone waje uje kunyisha none sinoba tumuri kuri kwanza nawe uje kunyisha none تحسن سبت الملك والملكوت وأنت صمت بالعزة جبروت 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 جبروت. Assalamu alaikum, nkuko bisanzwe ni hahandi nyene ni kwa kundi nyene kuri televiziyo yacu niyo ya indi nyene ni Dr. Swale Online TV. Nkuko bisanzwe kuri microphone ni wa undi nyene musanzwe muzi ni King Bosco cyangwa muhamagare Seremani. Ego nyuma kamera turi kumwe na Machafki niyo dufatira amashusho n'ama image. Ntaka kiganiro cyanyu mukunda cyane gose ni ya content nziza cyane gose. Uyu ni wa mdada turi kumwe nawe niwe Sisi ndibaza ameze fresh ndashima ntwaye kumushire wa ego uje imbere nkaje nyuma cyangwa nje imbere uje nyuma tugendera rimwe twese byo shabisa Sisi okay ariko rero mana wazibona kubiswa makofi rya ego uravyibuka ndavyibuka ndibaza nitwashikayo umvugire nawe utamvugiye ayandi urayarya guys ndabivuyemo singenda rero singenda singenda ntugira iki urazi ngene mama wawe yankubisigaye none hajya arakongera kandi sawa guys turi kumwe na Sisi superstar wacu umukobwa aziko gukora ibintu kuri YouTube sana. Sisi twashaka kugenda kubera tumurabe nje gukora ibindi bikorwa tugende ariko Sisi nawe ugeze imbere shiri wawe ntucushaka kumufata nabi nawe nyene niyo afata nabi nanje ndamufata nabi niyo agufata neza oya ari ibintu bidafite ntirigwamo uraza kumugwa mu nda oya Sisi mpenzi wako ibyo mu nda ibyo kugwana mu nda nivyo mu nyuma none ko mugo muvyarira akabebe muzokita gute tuzokaronderera izina oya muzokite Seremani oya okay ndabana nibomba yarakuzani ndabibona pe ego okay ni muri rupango nyene egaje narahibagiye uza kubwira mama wawe ngo je ninje ngo ndamugenzi wiwe ese nyine wamunyeretse umbwira ngo arafite amahera none arayafise nyene se umusani ko muko ega mumukunda basani none se kuvyemerera hanga imbere ya mama katavyo wemeye mama warazi makofi yankubise n'ubundi ku mugongo ego ingo gusa uwo musoni n'inkono raziryo aya ndasubiye inyuma rero ingo kwanza dushike urayakubitwa nyene la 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 neza kasi cyanda dodora yes mugenzi wawe uni ududare rushiri wiwe ndavyasi nawe dodora ingo ndasanga ngore kamera kandi kademu no gutwenga siko mumeze se ngaho je sindimwe muri ibyo uri mu biki je ndagasugi dodora rero nese nkotangwa ko dodora ya jewe ndodo nashaka kuyitaba yaritaba oyu asakari kumana kandi kademu ngende kutodora ngavuke buke nije Sisi hodi sheri ngasangari kumana n'umuntu ndabica sheri mungongo abasi uyo ni nani njo nikwambie ukuri karisha ngaho ndi Sisi wahe uri bagivyo ubure uranyibagiye nivyo wakoze soka ngaha nyarutse ndinde soka tubivugane neza sohoka ingo ngaha ukuvuga ngo je ndigi ibiki wewe bitugani we manuka uribagiye ibyo wakoze uribagiye ibyo unanabitoyo na nirete sasa bitugani we ni bitugani si demo wangu nani tunajuania wapi mimi wapi tuzinani hewe uburara nteye inda ucutangura kure bitugani ona kaka ngoya mali turafatana unone waje uje kunyisha none sinoba tumuri kuri kwanza nawe uje kunyisha none
Muje kunyica none. Tuza kukwitura twogushobora. Bitugani. Linda basi man. Nibiki ivyo bintu we bitumye umega muratisa muratamure mbimba. Mazi imisi ngunda kurondera ndakubura ngasaga harugaye. Narakwiswe ndakuzira wewe. Ibiki je n'uyu muntu ko tutazinanye. Ibagi ivyo wakoze. Ubu rero uranyibagiye. Ibiki. Uranyibagiye ubu nyene. Tugende muhira. Bitugani. Si demu wako. Timu wangu wapi tulionaniaga wapi? Shamona tuko pamoja. Niko na mimba yako. Azuni achirie kwanza mimba ya nani? Twende nyumbani. Tugende muhira ubivuge neza. Unaona ibirisi, unaona bibi tunaniletea unaona Bosco. Mimi hapana cha Bosco. Narakubiswe nzuri uyu mukobwa. Sisi. Jena urazi ko atana. Bitu gani we? Twende nyumbani, twende. Sawa. Ega gufatana nabi nkuko wewe tugende. Sisi linda kwanza, Tugeze mwibarabara mwena mugoca musagusa. None mwibarabara bisigura iki? Ako yihakana inda yanteye. Nda baza asige yugaye nkuko buca bamwiba. Ona gisana dipanya na dibana ku mashati. Baramugarira abana nihe tugende. Oya sasa. Bitu gani? Twende. Niende kwa nani? Kufa nini? Tugende umubwire mama indakari yiwawe. Ona baba. Bitu tutashwana twende nyumbani. Eka bibi vitu garaka na mukereka demu kako kora toka nikogote. Demu wangu bibi. Nataka tugende muhira. Ona moya 2 3 niachirie. Twende nyumbani. Unagisona tufani achirie. Tugende muhira werekani uvuge indakari yiwawe. Ona. Twende nyumbani. Yachirie. Twende. Boston ni biki? No kukugira Boston banzure nero se ibi bitu sai bitu gani? Turajuana. Bora mi jenzi ko ari uri umugenzi wanje wewe wenyine. None we urabaze ko turi kumwe nawe atari kogote. Ego base uri umugenzi wase navyansi. Uko rafiki yangu siakatara. Lakini si demu wako. Si demu wako? Sasa ile turuma turiongea binafaa binakuwa birefa ile tu. Mimi nimekuwepo. Imwe gusa. Yari imwe. Nebaze uje ko bava mwiye. Je nakubiswa gasonga ko mu mutwe nyina nkwe ariko arangwa. Mama wone gikashaka ko anataka ko nini mama. Tugende umwirebere. Singenda. Ashaka ibirezo by'umwana. Singenda. Ashaka ibirezo. Singenda. Uragenda. Singenda. Sawa. Hanyuma ce turabicukora. Tugende hosha. Twavuga sasa kuongana demuri mwa je bitu birafaa binakuwa hivi. Twaganiriye rimwe. Twaganiriye rimwe. Boston tugende hoshi muhira. Sawa, maniga ni hivi sasa. Uso demu wako. Ni demu, alikuwa ni demu wangu lakini tunaongea siku moja. Siku moja. Aya, ni hivi sasa Kinju. Mimi ndio namleta hapa mwanamke. Kwa sababu mimi naonekana kama basi nje mlikuwa ndi umwana mubi hagati y'uyu mukobwa na wewe. Kari je ndacagufitiye beef wewe. Nemano no, je kumwereka homba nkande. No, amutwa ni jewe. Sisi uyarahazi. Jamu sinakubiswe muri wawe n'uwi ndakusize wewe. Tugende muziguterinda mukaca muzihakana. Shaka tugende wawe n'umukobwa. Niwanje ntayo wihakana. Wawe n'umukobwa amubwire mama yuko ari wateye inda. Ndayihakana je nayiteye ndayihakana. Ora ndamu mama rayo ko musetemu. Twende musetemu napajua. Boston nasikia Boston bibi. Sasa ibi tuganije n'imindaba Kinju wemera gusinda ko ari gwawe basi bishe. Bo tugende tuvuganiranye na wiwe bimve. Mugabo je mane sininjira. Bimve ko tugende tuvuganiranye na wewe sininjira. Sininjira. Jani nje muzi wanyu. Murupangu wanyu. Ego kwe. Ariko wahinji. Ubu gasongana amakofi yariye no tugende. None sigawugaye none. Baramugarira tugende. Abasitari muzi gutera inda mukaca muzihakana. Twende. None si musitari none. None bisigura. Nta nakimye. Uyu no musitari mbwa bari kumufata neza no gucumufata nkuko we musitari. Awe nyene. Musitari ako yihakana inda yiwiwe. Anacha ni yangu. Unatiko ni mezanga. Tugende. Unaona vitu vyo twende. Ndani mustoki mgarani. Basi niko navuga wewe mama. Wakuvuga nti? Basi wewe. Twende. Twende nyumbani. Twende sasa, twende sasa. Tesingina na bihevere. Tugende samuhira wewe. Muratamwe nene muri wewe mi. Twende bakuru. Siwe vitu gani wewe? Boston ni biki Boston? Nisemee kwanza Boston. Mimi nimekuwa unanikutana hapa. Jana una rindi naona kamsa. Mvugira abanzu mvugire. Twajabanye yarahari. Kuja mara nani? Na wewe. Nawe tuko najyamanye nawe. Sisi uyu ni umustar mufate bukibuki nimbagenda niyo mbirambeshe ngo afisa amahera ngo umustar urone ibyo bimviriye urana baba demo wa musetemu urana twende sikazima nkunzi ubona ko ndi wo musetemu twende Boston done tugiye bimeze gute hari je ndabakurikiye usigara he
kandi uvaye murandoni. Twende. Vitu gani? Twende nyumbani, Bose twende. Noja ndamutenda kuko ndo wamuhoma bagahita Twende. Fatana n'uyu. Yo Mungu. Nibiki? Gwasa Twende. Twende Umuteri. star. Tena mie mani jet. Mani tugende yembere impande ya baba. Unaona hivi vitu we. Vitu gani? Bosco urabona ibi biru Bosco. Uretse ngo bihereraho nyene. Tugende. Twende sasa siko tunaenda. Mutatu. Ya siri. Twende. Funga, twende. Fungua hapa, sitatoka hapa. Ugurura ajarutsa. Bamuteri ngo murabastari. Ugurura. Ubwa mbere unyiyeshesha ngo shiri nza kugura imodoka tani kingufise. Tugende nyarutsa. Sasa mama, kama na kama mikatasi tumuache basi. Soha munyeretse. Musohora ubunyene nyarutsa. Musohore. Soha munyeretse. Kinju. Kinju. Haishi hapa. Kinju. Anaishi wapi? Ndarubomora kinsoka uza kwa. Oya. Basi basi tumvikane basi ninda ndamubwira. Kinju. Oya basi heni tuvugane basi nk'umuntu w'umugabo. Soka no. Aje tugende imbere ya mama yemera indakari yiwe. Garapura ushaka kumufatana mu ibarabara igira abantu buzuye. Kinju. Utonge basi. Nabisikafata neza turi mu ibarabara. None umbise yayihakanye none nawe. Mbe arabona ukuntu sigaye ndana. Ingo basi tuvugane. Ukuntu sigaye sa. Tugende nyarutse. Twende nyumbani. Ndabona ikirato cyane ariko hariko miguru kintu naho. Singiki. Kinju uni demu wako basi. Miso demu wako kama ndibiri kuna nitia miso demu. Twende nyumbani. Ya chiri vitu gani? Tugende ndiyemere. Ngo abastara. Maana vitu unanifanyia. Sasa ni mimi mzee wangu. Sio tunamuonesha kwenda ichi na wama tubirudiemo. Wewe tunamuonesha kwenda ichi wewe. Wewe tunamuonesha kwenda ichi. Ni mimi ndani. Ni mimi niko ndani. Wewe sitari kusha kumwegera makosa hii. Nije ndimo. None sanya gumunyereka ngo rafisa amahera. None arafisa nako no. Ngiye mazana baki yawe. Mara. Nyarutsa. Bara twende. Wafisa amahera. Vugana n'uyu mudemu kubera basi. Wowe nigiki aho uzutera induru ngahe. Tugende umubone icari cyo. Ngaho usanganya nyumba kuminga ko usanga n'usanga kuba ngaha na kazi ka. Tugende tuvyumve. Twende sasa, twende. Mubona neza mikono sasa. Nipana bikoro kama nani bibi. Sasa mtu ashari wake. Bibi taisha, bibi taisha kila mtu sanda kwake. Twende. Mbona ufunge ta nyumba baba? Abatayiba batafunga bambuye. Uguma ngaho uje ngwenda ngo sheri ngoza kugurira imodoka. Mugiye ukimwe. Uvuze iki? Uvuze? Ntwambye ngo zongura imodoka tani kingufise. Akanambye kana bitaka yuko nini? Tugende induyemere kari iwawe. Agako gashaka kwiki. Sasa mane mumvikane basi juve muri barabara basi mane. Je namuzanye kugira muje kwa mama we muvugane bihe none kinje. Inda sigwawe gaki. Siwezi hata. Basi sio demu wako kinje. Mimi sio demu wangu. Basi uri kujya musije turi kumwe je nawe nagati uyu mudemu ramukunda center. Nihakane neza nyihakane. Nyari uyu none. Byari bijyanyene bifate kujyanyene byaraheze. Byari bijyanyene gute? Byaraheze. Sonya cyo kumunyereka. Wewe musigare buswana n'uyu yakweretse hanyuma byaheze niyeza ahubwo. Tugende. Giro kinje ari mugufi je barako ndi muremure nivyo. None uri muremure bisigura. Si jewe rero. Kwambaye marato yo nambaye. Bisiguri. Basi namubarisha vaye. Twende nyumbani kwanza. Ndakwambika hanyuma ucubanda bigenda. Tugende kwanza. Atora ndakwambika hanyuma genda rero. Tora ndakuteka ndakwambika tugende. Twende. Unaona bumikoshi. تحسن بذي الملك والملكوت واعتصمت بالعزة جبروت